Buenos días. Hoy vamos a leer la traducción de un poema de una poeta rusa, Elena Alma Libre. Confesiones de un árbol. Soy un árbol, quiero crecer, pero sin la lluvia, me dicen, no es aceptable, no puedes. ¿Para qué la lluvia? Poseo en exceso los jugos. Alimenten a los otros, yo los hago. Quiero bailar, pero no hay viento. Sin él parece indecente. No me confundan, no me es propio. Bailo cada noche por la noche, pero existe la etiqueta, el decoro o sospecha de enfermedad mental. Yo hubiera florecido, pero es invierno. Todos me dicen a coro, espera la primavera. Pero ¿cómo se puede esperar? Me arraigo, tengo, después de todo, suficiente fuerza para llevar las raíces a donde me llevan mis sueños. Pero no me creen, y ahora yo mismo comencé a dudar. Soy un árbol, y aquí está mi tierra, pero ¿qué pasa con quienes me necesitan? Ellos también necesitan mi apoyo. Quiero cantar, pero ellos me dicen que cruja. Me falta ejercicio. Me envidiarán los pájaros cuando canten mis ramas. Muchas gracias.